Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh dawˇ sha gaˇ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co ha hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 23 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ po leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ ve 8 ka naˆ 12. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teꞈ sha tuˬ awˬ pon, teˇ nyi teˇ nyi hk'aˬ nyi chi nyi caˇ caˇ leh dawˇ nyi dawˇ nyi leh te tawˆ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, a sho-eˬ chaw mawˇ co-e htaˇ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ a shaꞈ teꞈ sha jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Nyi mawˬ g'a tuˬ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw mawˇ co-e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ gehˬ ve lehˬ, iˉ mvuhˇ ciˇ toˇ ve teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yaꞈ k'aw juˇ ve aꞈ kehˉ gaˉ yaw loˍ ve chiˉ daꞈ tehꞈ shiˍ ve pa taw, gaˉ yaw te tawˆ la leh, gaˉ yaw htaꞈ cuˇ ve leh sho kuˇ teˇ hpaˍ naˆ toˆ la ve, caꞈ keu ve saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, gaˉ yaw awˬ paˉ keu ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, gaˉ yaw maˇ heˆ kaꞈ sho teh hk'oˆ sho hteh k'awꞈ loˇ tuˬ awˬ pon aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-a leh caꞈ poˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, nawˉ mvuhˇ hpe lo ha pa awˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ-e tuˬ ve caꞈ poˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la ve hk'a gaˬ k'awꞈ nyi htaˇ, chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Hkui sheh yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ ta k'ai vaiˇ tuˬ, awˬ yanˇ a ciˉ ceh tiˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo vaiˇ vaiˇ gaˬ tuˬ awˬ pon te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui teˇ caˇ teˇ dawˬ chehˇ ve hk'a ciˇ pehˍ, nyi maˇ laˇ hoꞈ k'o hk'a ciˇ pehˍ k'oˆ ve law le, hk'a ciˇ pehˍ. Awˬ chiˇ awˬ te caˇ kuiˬ awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. A shu teˇ paˉ k'o ngaˬ hui suhˆ g'a te caˇ ve, venˇ hk'aw k'o shiˉ g'euꞈ k'awꞈ te caˇ ve, teˇ hkui k'o daˆ te caˇ ve, suhˆ te caˇ k'o g'a mui nyi-a ve, g'a mui law-a ve, daˆ te ve k'o, iˉ kaˆ keu leh juˆ keu tehꞈ k'o nyi tuˬ maˇ loˍ, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw hteˆ taˆ la laˇ ve. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui chehˇ keu naˆ leh caˍ g'a te ve, caˍ teˍ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ k'o iˉ kaˆ g'uiˬ chehˇ keu te leh, lehˬ teˇ nyi teˇ chehˇ teˇ chehˇ teˍ tcuhˍ ve htaꞈ yehˇ ve te leh caꞈ hoˉ shiˉ teˇ hpaˍ, caꞈ teˍ caꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caꞈ hk'a kaꞈ daꞈ ve vaꞈ hpuiˇ kaꞈ meuˉ ve htaꞈ k'awꞈ te tawˆ la ve htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ ve, laꞈ sheh tsuhˇ k'o laꞈ sheh naˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi hk'awꞈ nawˉ laꞈ sheh tsuhˇ tuˬ maˇ loˍ, caꞈ hk'aw ceh keu leh caꞈ tsuhˇ laˇ ve, caꞈ ceh k'awꞈ suhˉ ve laˇ ve, teˇ hkui tiˉ ve tuˬ ve awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon te tawˆ taˍ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon teˇ nyi le le te tawˆ ve chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a sho-eˬ teˇ co-e paˉ k'o ngaˬ hui bon hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'ai k'o maˇ g'a kaˇ htawˇ, hteꞈ baˇ hteꞈ baˇ te-a leh, CD baˇ CD baˇ te-a leh, teˇ hkawꞈ te te k'o ngaˬ hui ve internet awˬ hk'oˆ lo teˇ shawˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mvuhˇ hteuˇ phone, ngaˬ hui ve smartphone, ngaˬ hui ve teˇ hawˉ awˬ hk'aw lo, online awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ awˬ pon connection tehꞈ k'oˆ ve shaˉ yaˇ teˇ hpaˍ, g'a loꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te keu-a leh awˬ hk'aw leh hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ, tawˇ yaw daꞈ g'a tuˬ hk'a gaˬ k'awꞈ te g'a ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ, uiˍ la mvuh la vaiˇ leh a shaꞈ teꞈ sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ maˬ meh, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ sha lawˬ lawˬ ve hk'e, bon kanˉ shiˉ kanˉ te sha lawˬ lawˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ taˆ la sheˍ law k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ k'o htoꞈ ma taw yaꞈ k'aw juˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ ve aꞈ kehˉ caꞈ ciˇ ve, caꞈ poˬ ciˇ ve vaiˇ ve hk'e le, bon kanˉ chi kaꞈ a ciˉ chi aꞈ kehˉ chi aꞈ kehˉ vaiˇ tuˬ maˇ te g'a leh laˇ. Bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ tiˉ k'o yaꞈ nyi te chehˇ-oˬ naˉ nyi, yaꞈ nyi te chehˇ-oˬ. Miˬguiˬ k'o laiˉ shaˍ laꞈ laiˉ g'a shaˍ shaˍ ma laiˉ g'a bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ-oˬ. Mvuhˇ shawˉ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ-oˬ, taˇ vaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ-oˬ, kaˇ leh maˇ peuˬ leh na leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma k'awꞈ pa la leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ peˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ la chehˇ ve kaꞈ g'a kaˇ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hteuˇ jaˇ leh a sho-eˬ teˇ co-e htaˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Hpu tanˇ hpu luˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, yaꞈ k'aw juˇ ve te leh caꞈ poˍ ciˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo hpu tanˇ shiˉ tanˇ tanˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ, yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ taˍ sheˍ. Sho kuˇ ceh kaꞈ maˇ g'a ciˇ sheˍ. Saiˍ kehˍ ciˇ ve awˬ hk'ehꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ. Caꞈ poˍ ciˇ ve taˇ k'oˆ sheˍ. Oˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ tuˬ ve maˇ shaꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh hteuˇ chehˇ ve le. Chi ve teˇ kanˉ k'o aˬ htoꞈ ma pa taw vaiˇ tuˬ maˇ te ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ maˍ laˇ leh maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve a k'o k'awꞈ hoˆ beh teh taˍ leh, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ nyi leh peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Paw sha ve mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ paw sha ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paw sha la leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ mission kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a ve. Yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o mission loꞈ la jaˇ ve Kaoˍliˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve pa taw paw sha ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo mission g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ paw sha, maˇ paw sha pa taw haꞈ jaˇ ve pa taw uiˍ la tuˬ te ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma ca shuˍ le k'o, g'uiˬ hk'aˇ i jaˇ ve pa taw, taw teu ve faiˉ maˇ biˇ puiˉ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve, maˇ vaiˇ g'a, maˇ te g'a. Kaoˍliˇ chaw teˇ hpaˍ, Koˇriˇyaˇ chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh mission ca te la k'oˆ k'o, ngaˬ nawˉ poˍ maˇ duˇ ceh ceh k'o ngaˬ maˇ ca k'oˆ ve law. Pa taw bon yehˬ awˬ lawˉ te hpoˆ ve bon yehˬ te ve teˇ mission teˇ moˍ cawˬ la ve, bon yehˬ te k'o ha lehˬ bon hkawˇ teˇ moˍ maˍ ve peuˬ k'o bon yehˬ hk'aw chaw biˇ la tuˬ te ve awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ paw sha ve pa taw hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui awˬ na hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, a cuˉ yaꞈ k'o k'awꞈ uiˍ k'awꞈ mvuh la, a cuˉ yaꞈ k'o bvuhˇ suhˍ k'ai jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o g'aꞈ maˇ mi. Teˇ ceuˬ le le nyiˇ ve baˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw maˇ teꞈ maˇ nawˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Laˇ hoꞈ yaˇ chehˇ maˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ yoˬ naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ-aw chehˇ-aw i a. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, teˇ nyi le a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve, a shu yawˇ ve ha pa hpfuhˇ yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ yehˬ yawˇ chehˇ g'a ve, a shu yawˇ cawˇ caˇ g'a ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ kuiˬ g'aꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw leh, teˇ jawˇ meuˍ ve hk'e ceh tiˉ maˇ awˬ ve hpehꞈ chehˇ naˉ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon, chi ve awˬ pon, oˇ ve awˬ pon k'oˆ leh, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te tuˬ ve maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Teˇ k'oˆ leh hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ. Ngaˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˆ la kuiˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi ma ma te tuˬ cawˬ ve. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ ve chaw caˉ daꞈ leh pawˆ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ te k'ai cawˇ ve kaꞈ, oˇ hpehꞈ sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi awˬ pawˆ maˇ haˉ loꞈ-e bon lawˬ g'a ve ceh te leh, mission shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi htaꞈ uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ-e ve kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hpehꞈ pa taw k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn aˬ maˇ awˬ ve g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw, uiˍ la mvuh la gaˇ kaꞈ uiˍ k'ai maˇ g'a, mvuh k'ai maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui ve ma hpu pawˇ jaˇ ve pa taw, pawˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ chi maˇ heˆ k'awꞈ taˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ chehˇ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'o, shinˉ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui bon yehˬ k'ai k'o, G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ ve teˇ chi pun teˇ pun yuˬ teh ve leh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a peuˬ peuˬ maˇ heˆ kaꞈ teˇ hkuˇ hk'e ceh te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ ve le, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chaw ma k'oˆ le, hpu shi peh jaˇ k'oˆ gaˇ ve, hpu shi peh leh awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ heˆ awˬ. Chaw maˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ jaˇ ve pa taw, hpu k'oˆ ve teh tuˬ maˇ cawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a piˇ chehˇ a htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve hpu htawnˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hpu htaiˇ hpu teˇ chi laˬ nyiˇ chi laˬ cawˬ ve ceˇ, ma hpu teˇ hinˉ nyiˇ hinˉ shehˉ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve. G'uiˬsha ve mawˇ a, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon maˇ yehˇ leh ca htiˆ teh ve pa taw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha a, ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ ha pa G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve hk'e, chi ve hk'a peuˬ hk'a peuˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ k'ai cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ. Maˇ yehˇ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve hk'e hpehꞈ la chehˇ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui awˬ htiˆ teh ve maˇ yehˇ ve, hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, yehˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o yehˇ maˇ lawꞈ ve, hpu taˇ k'awꞈ shaw ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o kaꞈ le, teˇ shiˉ le le hpu taˇ shaw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le shaw ve, ma mvuhˇmiˬ kaꞈ shaw ve, htaiˇ mvuhˇmiˬ shaw ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve ngaˬ hui hpu taˇ shaw ve chi hk'aˬ hk'e te shaw ve le k'oˆ ve teˇ maˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw k'o hk'a leh, 10 baꞈ ve, 20 baꞈ ve, 50 baꞈ ve, pa teh ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ teˇ po teˇ pawˆ lawˬ k'o, teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ keu ve, a chi a hpu taˇ keu ve k'oˆ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw k'o kaꞈ maˇ hpu teˇ hpaˍ lehˬ, 200 ve 500 ve 1000 ve pa teh ve pa taw, teˇ pawˆ shaw la k'o, teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ keu ve, chi a hpu taˇ keu ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui hpu taˇ keu ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ yaweh teˇ hpaˍ le, teˇ cawꞈ nyiˇ cawꞈ kaꞈ yehˇ ve kaꞈ cawˬ sheˍ le, teˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ ceh, teˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ, teˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ, hpu taˇ shaw la k'o, hpu taˇ kawˆ k'o teˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ chi ve keu ve a ngaˬ hui a hpu taˇ keu ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui liꞈ guiˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ kanˉ te k'ai maˇ g'a. Teˇ ha pa teˇ ha pa shaw hpoˆ a ve kaꞈ, teˇ pawˆ-ehˍ kanˉ te k'ai tuˬ maˇ lawꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ kanˉ hk'a awˬ gu a ve awˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hpu taˇ keu ve awˬ hk'aw leh, teˇ pawˆ chi maˇ chi maˇ pa leh keu chehˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Te gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Te gaˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, te gaˇ ve nyi ma htaꞈ a shu tawˍ g'a le. Te gaˇ ve nyi ma htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ taw hpu taˇ shiˉ taˇ keu gaˇ ve nyi ma cawˬ la piˇ-a. A shaꞈ teꞈ sha tuˬ shu te hpoˆ laˇ ve maˇ jaˇ-oˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ kaꞈ maˍ ve sheˆ ve k'o, laiˉ ceuˬ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Yehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu taˇ keu ve k'o awˬ hk'aw leh a sho-eˬ htaˇ ve awˬ liˇ a ceh te leh, chi maˇ chi maˇ keu chehˇ ve pa taw k'ai maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ gu te g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Awˬ lawn peu teˇ kaˬ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32 tehꞈ 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32, 37 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ a shu yawˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve coˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh yehˬ hk'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve miˬguiˬ leh yehˬ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ yuˬ laˬ leh, tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loˍ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Kuˇpaˍruˆ coˇ lo paw la ve Leˍviˆ chaw Yoˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ awˬ meh awˬ suhˉ Baˍnaˍbaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ peˆ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ma paw sha le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon yoˬ paˇ laˇ kaꞈ k'o, nawˬ ve ngaˬ ve tehꞈ maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ laˬ leh, pehˬ yehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te ve pa taw, meuꞈ ve chaw k'o bvuhˆ la ve, naˬ ve chaw k'o na-e la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chaw k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha te taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoꞈ awˬ han yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e maˇ hpehꞈ taw pa taw le, ngaˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ tehꞈ leh hpu taˇ kawˆ yuˬ laˬ htaˇ, chi maˇ chi maˇ keu ve pa taw hpehꞈ la ve, dawˇ nyi cawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 17, 12 ka naˉ 17 leh 20 awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi maˇ piˇ g'a le maˇ taˇ g'a le k'o, yawˇ ve teˇ shawˍ lo ngaˬ ve ngaˬ ve teˇ shawˍ ve ngaˬ ve ngaˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ ve yehˬ ngaˬ ve miˬguiˬ ngaˬ ve ti mi ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve ngaˬ ve k'oˆ ve chi cawˬ laˇ k'o, piˇ ve tanˇ ve k'oˆ ve chaw te maˇ g'a law. G'uiˬsha ve k'oˆ k'o G'uiˬsha piˇ ve pa taw piˇ g'a naˉ, ngaˬ ve k'oˆ laˇ k'o shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ la law. Ca ngaˬ ve k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve ceh ceh piˇ ve tanˇ ve chi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ oˍ naˍ, ngaˬ awˬ to lehˬ ngaˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ chehˇ ve k'o ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve nyi ma co ha lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ yawˇ yuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kanˉ hk'a hpehꞈ piˇ g'a tanˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, htaꞈ ma pa taw hpu taˇ shawˍ ve le. kanˉ te tuˬ loˍ leh shaw ve, kanˉ awˬ kanˉ gu taˍ ve awˬ chi hui hui hpu tanˇ loꞈ la ve awˬ hk'aw leh naꞈ ma cehˇ heˍ hpehꞈ k'o, awˬ yanˇ chi maw maw g'a law ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw le, ngaˬ ve ngaˬ ve tiˉ dawˇ chehˇ ve pa taw, taˇ maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ pawˆ Yoˇhanˬ liꞈ 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ, Yaˇ hpu tiꞈ maˇ heˆ leh Yaˇ hpu awˬ tiꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha awˬ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ tanˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Paw sha ve chaw k'o awˬ htiˇ awˬ htiˇ yuˬ leh keu la ve hk'e le, mehˇchawˇma k'o yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ yuˬ leh tanˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ chi awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, chi maˇ heˆ kaꞈ te maˇ g'a le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o mehˆ hk'ehˇ hk'e kaꞈ te maˇ g'a, te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, haw lonˉ hui hui kaꞈ te g'a ve chaw. Chi pa taw te gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ leh lawˬ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, awˬ hk'aw leh yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ ta caꞈ k'oˍ g'aꞈ ciˇ toˇ leh, oˇ mvuhˇ hpeꞈ lo ha pa hk'aw hk'a gaˬ k'ai ve hk'a gaˬ nehˉ te g'a-oˬ ve a. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ pa taw te g'a ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui taˇ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, k'ai maˇ g'a. Taˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ tanˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ te gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ. Te gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te gaˇ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'awꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw na yuˬ leh bon naꞈ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'aw coˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ jaˇ leh ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve k'ai ve laˬ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Dawˇ nyi leh coˇ caˇ leh henˇ yuˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ shiˍ la puiˉ la daꞈ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ la leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve nyiˇ miˬ vaˇ ve hawˉ lo g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha na yuˬ puiˉ ve awˬ bon, teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh teˇ nyi ma shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh te ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la suh laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. piˇ, nawˬ shaˍ